Haleluya bangcwele bazalwane ngixolele ngokungaphathi iBhayibheli nani kumfowethu uThabiso ngiyamcela osephumile bazalwane ngiyacela mhlambe ongangisiza bazalwane ngokufunda ngiyabingelela bazalwane bonke abafundisi abavangeli abashumayeli bazalwane ngiyabingelela bazalwane bonke abazalwane egameni kaJesu ngiyabingelela nonke egameni kaJesu haleluya bazalwane izwe esiyakulona bangcwele uMateyu bazalwane 27 sizofunda bazalwane uverse 46 uchapter 27 egameni kaJesu bazalwane ngiyabingelela unkosikazi wami bazalwane umama uMthethwa egameni kaJesu umntwana kaNkulunkulu bazalwane nami ngafumana umusa egameni kaJesu haleluya ngiyacela nje baba umngadi ngiyathokozana siyabonga bazalwane uJesu bazalwane ubuza ubaba uNkulunkulu ukuthi umshiyelani haleluya bazalwane umbuzo loyo obuza bazalwane indodana kaNkulunkulu ukuthi ubaba wayo engishiya haleluya bazalwane uma sifunda iBhayibheli bazalwane siyathola uJesu emile phambi kwakhe uPilate haleluya bazalwane la khona esimthola bazalwane ebuza abaJuda bazalwane ukuthi nithanda ukuba ngikhulule bani phakathi kaBaraba bazalwane noJesu haleluya bazalwane abantu sizwe bazalwane bekhuluma into eyisimanga kodwa futhi okuyiyona yona efaneleyo haleluya bazalwane bathi sicela usikhululele uBaraba haleluya bazalwane nami ngisho njalo bazalwane ukuthi akhulule uBaraba ngoba ngiyazi uma ngingalenga uBaraba bazalwane ngeke izono zami zithethelele haleluya bazalwane kodwa kufuneka kuma umuntu okuyena oqualify haleluya bazalwane hayi umuntu bazalwane ozothi noma selendile esiphambanweni kodwa igazi yakho haleluya bazalwane lingasanzi izono ngenxa yokuthi basi bazalwane unqualified haleluya bazalwane namhlanje bangcwele sizobuka indaba yoqualify bazalwane ukuthi khona into bangcwele lekuyenze bazalwane into engaqualify futhi bazalwane noma ngabe awuthandi kangakanani kodwa uma uqualify umuntu ukhomba wena kuba njalo haleluya bazalwane uma kufanele bazalwane uhole noma ngabe uyabaleka kodwa bazalwane uthi ngicela kube esibanibani ngoba ngathi bakhuluma kakhulu kodwa bazalwane uma uqualify bazalwane kuba njalo egameni kaJesu noJesu bazalwane yamfika leyo nto bazalwane ukuthi ethelenga bazalwane engonanga kodwa phela ngabe uyakhululwa kodwa kwakafanele bazalwane ukuthi ngoba uyena okufanele bazalwane abethele ukuze nami bazalwane ukuze ngisindiswe egameni kaJesu impela kwaba njalo la sifunda khona bazalwane ubuza umbuzo ukuthi baba wami ungishiyela haleluya bazalwane ngiyacela phinde umngadi ungifundele khona ngasekugcineni ukuthi mayethi eli lamasabathana uthini bazalwane sizwe bangcwele ngoba ngempela bazalwane uJesu wayekade qualify akekho ngempela umuntu wayekade engama esikhundleni sakhe bazalwane nawe mzalwane uma uqualify ukuyongena emshadweni bazalwane noma ngabe unamali kodwa uma uqualify kuba njalo noma ngabe bazalwane unganemali engakanani kodwa uma ungaqualify ngeke ungene noma ungangena ngemali yakho kuyokubiza ukuthi kube khona izimo ezizokubusela emuva haleluya bazalwane noma ngabe ungangena bazalwane kwiposition wenza corruption kodwa uma ungaqualify sizohamba isikhathi bazalwane la kuvela khona ukuthi uziphethe yena kodwa akaqualify haleluya bazalwane namhlanje bazalwane bengothi akasidedele uNkulunkulu asibeke bazalwane ngokuqualify bazalwane ngokusho kwakhe egameni kaJesu uthini bazalwane uJesu haleluya bazalwane ubuza umbuzo ebuza ubaba wakhe haleluya bangcwele uJesu wamemeza yebo ngezwe likhulu yebo wathi Eli lamasabathana haleluya okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na wayekadazi kahle ukuthi uNkulunkulu njengoba emlethe emhlabeni nje uyaqualify ukuthi angalenge esiphambanweni nansi into eyisimangaliso enziwa ubaba uNkulunkulu usiyamshiya ayibona kodwa ave kumnani mama uBishop ukuthi unikeze umsebenzi bese ushiwa nawo haleluya bazalwane ikhombisa lento ukuthi uyathenjwa ngento onikezwe yona lo bazalwane awusebenzi ugadiwe haleluya bazalwane uthabisa ugade ukhande nasi stage bazalwane ubaba engekho kodwa ubaba bethembile ukuthi kuzothi mangibuya ngisifika istage
yethu. Haleluya bazalwane. Ave imnandi into bazalwane ukuthi unikeziwe ukwenza into kodwa futhi bese unikezwe ilungelo lonke lokwenza into ushiwe nayo. Haleluya bazalwane. uJesu bazalwane washiyo. Haleluya bazalwane. Nawe zekufica mzalwane izimo la khona unabazali bekuzala bazalwane bayokushiya khona. Ungakhali mntakababa yabisho leyo nto lokuthi amazulu akuthembile futhi asibonile nesikhathi ukuthi vele usuya qualify ukuthi usungasala wedwa. Haleluya bazalwane. noJesu wasala yedwa esihambelweni ngenxa yokuthi bazalwane wayekade qualify futhi ngempela bazalwane wayekade ethenjiwe ukuthi igazi lakhe ngempela liyohlanza zonke izono zethu. Haleluya bazalwane. Namhlanje mina bazalwane ngizothi ungazami ukukhala futhi ungazami mzalwane ukuzama ukuthi ubani ongangibambisa. Haleluya bazalwane. Njengoba nje unikeziwe mzalwane uthenjiwe futhi uyaqualify. Haleluya bazalwane. Haleluya baba uyaqualify. Uthenjiwe noma ngabe unemali bathi uthenjiwe. Amazulu akhulumile athembana kulesimo kuso uNkulunkulu wasebenza yena yethu uthembile ubengeke akufake esimene yokubulalisa kuso kodwa uyawazi amandla akuwe ingakho ekushiyile akakushiyanga kodwa ingoba uyazi ukuthi ukhona ukuthi ukubhekile ukwethembile. Siyabonga baba, siyabonga mndeni mandawonye. Amile baba.